Minasama wa hayakuzai mas kunichiwa konbanwa mero to mosimasu. Minasama ogenki desu ka? I hope po marami po kayo natutunan sa akin at pagpasensyahan niyo na lang po kasi hindi po ako fluent mag Tagalog at hindi rin po ako fluent mag English. Okay, so please bear with me. <laughs> Kasi um, bisaya bisaya talaga. Okay. ang importante po is nagkakaintindihan po tayo. Okay? So um kasi yung okay, so yung tutorial ko po hindi about Tagalog or hindi about English. So it's about um Nihongo no koto. Okay? So it's about Japanese language. So ngayon guys, ituturo ko po sa inyo ang futsuke ng TK or ang casual form ng TK. So napag-aralan na po natin ang mas maske nung nakaraan. So, sa hindi pa po nakapanood, please um watch lang po kayo doon sa video ko. Um please um visit my channel. May ginawa po akong playlist doon para po sa mga beginners. Magkasunod po 'yun sila, okay? Para hindi po kayo maligaw, okay? Para nasa Japan pa rin po kayo. <laughs> okay, so handa na ba kayo? Let's go. Mm -hmm. First, request form. Kudasai. So, ang rule niya po is apply TK. For example, Keshite. In English, please erase. Next, Tabite. In English, please eat. Next, Nite. In English, please sleep. Next, Binkyushite. In English, please study. Next, In English, please bring. Next, asking permission. Can I? May I? So, ang rule nya po is apply tike, cancel deska, and add mu i. First example, keshti mu i. In English, May I erase? Next, kiti mo In English, may I listen? Next, tabi mo In English, may I eat? Next, niti mo In English, may I sleep? Next, binkios ti mo In English, may I study? Next, mutikitimu i. In English, may I bring. Next, present progressive. Is or am, um, verb ing. Ang rule niya po, apply tiki and add ru or iru. For example, kesteru or kesteru. in english, i'm erasing. next, keiteru or keiteru. in english, i'm listening. next, tabeteru or tabeteru. in english, i'm eating. next, neteru or neteru. in english, i'm sleeping. next, binkyosuteru. Or, binkyoshtero. In English, I'm studying. Next, motikitero. Or, motikitero. In English, I'm bringing. Next, past progressive form. Was, were, verb, ing. Ang rule niya po is apply tk and add ta or ita. For example, First, TETA In English, I was erasing. Next, kiteta. In English, I was listening. Next, tabiteta. In English, I was eating. Next, niteta. In English, I was sleeping. Next, bin In English, I was studying. Next, motek in english i was bringing next negative present progressive form is am um, not verb ing ang rule niya po is apply K and add nai or inai first ketenai in english i am not erasing next kitenai, in english I am not listening. Next, tenai. In English, I am not eating. Next, Nitenai. In English, I am not sleeping. Next, tenai. In English, I am not studying. Next, tenai. In English, I am not bringing. Next, negative past progressive form was, were, not verb i n g. Ang rule niya po is apply tk and add nakata or inakata. For example, kis'tin In English, I was not erasing. Next, kiti In English, I was not listening next tabinakata in english i was not eating next nitinakata in english i was not sleeping next binkyoshinakata in english i was not studying next for men use only kore okay so ito po yung plain form ng kudasai so, ang rule po niya is apply TK and add kore for example kesh te kore please erase next kite kore in English please listen next tabite kore in English please eat next nite kore please sleep Next, BINKYUSH TE KORE. In English, please study. Next, MUTEKIT TE In English, please bring. Okay everyone, that's it for today. Thank you for watching. I hope everyone is safe and well. I'll see you in my next video. Bye bye! Otsukaresama Sayonara!